Tēnā koutou e te iwi ko te mahurangi tēnei atu i te kōpū mānia o Kirikiri roa. E tia nei he tupupua hau koe rā te kaupapa e whakakotahi nei i ngā rangatahi o tira ngā uri o Tainui Waka. Me te ahakotenga ko tēnei kaupapa he whakaako ki ngā rangatahi i te mana motuhaketanga o tō tū ki tō ao Māori. He wānanga tēnei, he whakaako i ngā rangatahi, te hunga rangatahi, ngā uri o Tainui Waka nei, i ngā uara me ngā pukenga o ngā hei rangatira. I te timatanga, he whakamātau noiho tēnei, no reira, he whakamātau ria mātau i tēnei wānanga kia kite mena rā ka ea. No reira, whiriwhiri mātau i te toko itsi o huaina ko ngā uri o Tainui anake, ka waiho mā rātou. Ko tēnei o ngā kaupapa, arā ka tai mai ngā rangatahi, kia tui hei rangatira whai muri mai tēnei o ngā kaupapa. O tira kia whakakotahi ai ngā rangatahi e tino hiahia ai te whakamahia tēnei o ngā mahi. Mōku nei, ko ngā hua katoa e puta ai tēnei o ngā kaupapa. He kaupapa tino rangatiratanga tēnei. O tira kia whakakiki ai tōku ke te mātauranga. Ko te mea nui kia whakakotahi ai i ngā uri kei tēnā kokona o Waikato Taina Wharau. Mōku nei ko ngā akoranga. Ko ngā akoranga i puta ai tēnei o ngā kaupapa. Kaore tētae te whakamahi a tēnei noroto mai tō ake kura, engari no waho, ka tae e koe kia wānanga tia ai, i ngēnei o ngā kōrero, o tērā kia whakakotahi ai tātou e ngā rangatahi.